Ya, keujeuet tanyoe ureueng agam ngon peurumoh beugöt akai. Ya, tapajoh bu meurumpok ôk sineuk lam bu meujeuet-jeuet ju keudeh. Ya, bèk pike-pike, hai tabalah jasa gob. Neu sayang ureueng inong i rumoh. Geuantri gah lé ureueng inong, tanyoe duek bak keudè. Aneuk lagèe ureueng meukat jamu bak rueng geuh. Ha, maka jih bèk deuek-deuek sayang. Nyoe peulom buleuen Ramadhan. Peurumoh poh 3 ka bak dapu. Poh 2 teungoh tunda u likot moh. Itanyoe meugroe-groe teungoh. I babah jeuet peuleuem jahét. Nyan watèe beudôh salah peurumoh lom. Nyoe teumpat tanyoe lam peurumoh sangat lam langong kuah tajulok ulèe. Tapi ureueng inong paih gèt-gèt akai. Tapi ureueng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut. Meunyoe adu mulut ngon ureueng inong beurangkat laju bèk duek i rumoh. Han lheueh teuh. Saidina Umar Amirul Mukminin, singa Rasulullah nyan. Tapi berhadapan ngon ureueng inong payah teubiet. Saboh uroe kana Saidina Umar trok u rumoh. Geudong di luwa pintoe. Beurbetulan Saidina Umar buka pintoe gak teubiet. Paih geuteubiet ka ureueng agam meulikot keu deuh rueng. Geuhôi lé Saidina Umar, "Ya akhi, ya akhi, ta'al, ta'al. Wahai saudaraku, kemari, kemari." Peue na ka tawoe? "Hana, ya Amirul Mukminin." Hai lôn jak barô siat. Kiban na pakat? Hai, na masalah bacut i rumoh. Ma aneuk miet brat that-that pèm-pèm, hai kudeungoe lé. Ha, ureueng beugöt. Sikrek dah peugah nyoe nam krek jih. Teuma, hai kujak barô nak tanyong solusi, kiban cara tahadapi ureueng inong pèm-pèm. Teuma keupeue tawoe? Hai ku uroe di dalam brat bak lôn. Ah, mapui lôn, mapui droen, mapui kudong malông kawoe ju. Kheun Saidina Umar, "Wahai saudaraku, wajar ureueng inong meupèp-pèp capèk. Aneuk tanyoe jih kandong, ruti tanyoe jih masak, bajèe tanyoe jih rah, wajar meupèp-pèp, seungab aju keudeh." Kuat gèt naseuhat Saidina Umar, beudôh geuwoe ju.